El soldadito de plomo. Carlitos y Elena eran dos hermanos que vivían en una casa de las afueras de una pequeña ciudad. Los dos eran muy aplicados y obedientes, y por eso no era extraño que sus padres y otros parientes les regalaran muchos juguetes en algunas fechas especiales. Cierta vez, les regaló con una caja de soldados de plomo. ¡Oh! Exclamó Carlos al abrirla. ¡Son muy bonitos, pero a uno de ellos le falta una pierna! Parece que hubiera estado en la guerra. No, Carlitos, dijo su hermanita. Los soldados de plomo no van a la guerra, solo sirven para jugar. Y los dos se pusieron a jugar con el regalo de su tía, olvidando por el momento los otros juguetes que tenían. Después de cenar, los dos niños se fueron a dormir, guardando a los soldaditos de plomo en la habitación donde estaban los demás juguetes, entre los que había una pequeña bailarina y otros muñecos. El soldadito cojo miraba a los demás con un poco de envidia, pues era el único que no podía moverse como sus compañeros. Como cada noche que se quedaban solos, todos los juguetes de Carlitos y Elena empezaron a moverse y a cantar al son de sus instrumentos musicales. Un payaso tocaba el acordeón y un muñeco tocaba la trompeta. Los soldaditos de plomo se unieron a la fiesta desfilando por toda la habitación. Solo el soldadito al que le faltaba una pierna se quedó quieto en un rincón, pues como solo tenía una pierna, no podía unirse a sus compañeros ni desfilar como ellos. ¡Oh! Exclamó casi llorando. ¿Por qué me habrán fabricado con este defecto? ¿Por qué no tendré dos piernas como los otros soldaditos de plomo de la caja? Y pensó que, de no ser por faltarle una pierna, de buena gana se hubiera puesto a bailar con la simpática bailarina, a la que todos admiraban por su habilidad y belleza. ¡Qué bien baila!, exclamó. El pobre soldadito, que tenía un corazón muy tierno, acabó por enamorarse de la linda danzarina de juguete. Pero ella, tan admirada por los demás muñecos, ni siquiera se había fijado en él. ¡Oh!, volvió a exclamar el soldadito, cada vez más triste y emocionado. Si tuviera dos piernas como mis compañeros, le pediría que se casara conmigo. Cuando la fiesta terminó, los muñecos volvieron a colocarse en sus estantes, mudos y silenciosos, esperando la llegada del nuevo día. El payaso y el oso dejaron de tocar y la hermosa bailarina de danzar. El soldadito, a saltos, se metió en la caja con nosotros, cansados de desfilar, sin poder cerrar los ojos en todo lo que quedaba de la noche. Al amanecer, cuando los primeros rayos del sol entraron por la ventana, Carlitos y Elena, después de desayunar, entraron en el cuarto de los juguetes para seguir jugando. «Hoy es domingo», dijo Carlitos, «y podremos divertirnos mucho durante todo el día». «¡Qué extraño!», dijo Carlitos, que había destapado la caja de los soldaditos de plomo. «El soldado al que le falta una pierna tiene una expresión muy triste». «Sí», añadió la niña, «y tiene la cara mojada, como si hubiera estado llorando». «¡No seas tonta!», exclamó Carlitos. «¡Los soldados de plomo no lloran, hermanita!». Los dos hermanos estuvieron jugando casi todo el día con sus juguetes preferidos y no se acordaron más del soldadito, al que dejaron abandonado en el interior de la caja como un objeto inútil y poco divertido. Solo Elena, antes de ir a acostarse, al ir a guardar su muñeca preferida en el cuarto de los juguetes, se fijó otra vez en el soldadito al que le faltaba una pierna. «¡Oh!», exclamó. «Todavía parece más triste que antes». Y la niña, antes de guardarlo de nuevo en la caja, le dio un cariñoso beso. «No tengas envidia porque lo haya besado», dijo Elena a su muñeca. «A ti te beso todos los días y a este pobre soldadito solo una vez». Y añadió antes de salir de la habitación. «Mi hermano lo acabará tirando a la basura, pues no le gustan los juguetes rotos». Cuando los juguetes se quedaron solos, los muñecos, como todas las noches, empezaron a moverse y a danzar al son de los instrumentos que tocaban el payaso y el oso. Pero, como siempre, fue la danza de la hermosa bailarina quien despertó la admiración de todos. «¡Baila, baila!», dijo el payaso, arrancando de su acordeón las brillantes notas de un vals. «¡Qué hermosa es!», exclamó el soldadito al que le faltaba una pierna, observando con entusiasmo a la muñeca danzarina. «Si no fuera cojo, le pediría que se casara conmigo». «¿Eh?», dijo el oso, que también estaba enamorado de la preciosa danzarina. «¿Qué dice este feo pedazo de plomo? Acaba de llegar y ya se cree superior a nosotros. Voy a dar a ese entrometido el trato que merece». Y
Y el oso, agarrando al soldadito de plomo, lo arrojó a la calle por la ventana. ¡Fuera de aquí!, le dijo. ¡Para aspirar a la mano de la bella bailarina eres muy poquita cosa! ¡Socorro!, gritó el infeliz soldadito al recibir en el rostro el aire frío de la noche. ¡Voy a enfermarme! ¡Que alguien me ayude, por favor! ¡Ja, ja, ja, ja!, cerró la ventana el oso. ¡Buen viaje, mequetrefe! ¡Así aprenderás a no soñar con cosas imposibles! A pesar de que era muy tarde y estaba lloviendo, unos niños se habían quedado en la calle para jugar. ¡Mira!, dijo un niño, señalando al soldadito de plomo caído en medio de un charco. ¿De dónde habrá salido? ¡No lo sé!, respondió la niña que la acompañaba. ¡Pero no vale la pena quedarse con él! ¿Te has fijado que le falta una pierna? ¡Ya se la haremos!, dijo el niño. ¡Lo meteremos en un barquito de papel y dejaremos que se lo lleve la corriente! ¡Buena idea!, aprobó una niña. El muchacho hizo un barquito de papel y colocó dentro al soldadito de plomo. El agua de la lluvia recién caída, que se deslizaba junto al borde de la acera, arrastró camino del río la débil embarcación sobre la que los niños habían colocado al soldadito. ¡Oh!, exclamó el muchacho, viendo cómo el pequeño curso de agua se llevaba el barquito. ¡Mira qué erguido va! ¡Adiós, soldadito!, le gritó la niña, cerrando el paraguas, pues había dejado de llover. Cuando llegues al mar, saluda de nuestra parte a los peces. Pero el barquito estaba tan lejos que el soldadito ya no podía escuchar la voz de los niños. Cuando llegó al río, que estaba muy crecido a causa de la lluvia, el barquito siguió hacia el mar por la corriente. ¡Oh!, se lamentó el soldadito de plomo. Nunca más volveré a ver a la hermosa bailarina del cuarto de los juguetes de aquellos niños. Pero sus lamentos solo fueron escuchados por las gaviotas y algunos peces que asomaban la cabeza. El barco de papel, mecido por las olas, se fue alejando de la costa, llevando a bordo al infeliz y enamorado soldadito de plomo, que procuraba mantenerse en pie y armarse de valor para soportar su peligrosa situación. ¿Qué será de mí?, se preguntaba en medio de la soledad del inmenso océano. Por fortuna, el mar estaba en calma y un suave oleaje mecía tranquilamente el barquito de papel. «No hay ningún barco a la vista», se dijo el soldadito de plomo al cabo de varias horas de solitaria navegación. «Si no vienen a salvarme pronto, esta embarcación de papel acabará por hundirse y yo, como soy de plomo, me veré arrastrado hasta el fondo del mar para siempre». De pronto, se escuchó un gran ruido y un extraño monstruo surgió de las aguas. ¡Una ballena!, se sobresaltó el soldadito de plomo. La ballena, furiosa, soltó un coletazo sobre la débil embarcación y lanzó a su tripulante de plomo por los aires. ¡Voy a morir!, pensó. ¡Pero moriré como un soldado! El soldadito se hundió en el agua, yendo a parar a la boca de un gran pez que se lo tragó de un bocado. Sin embargo, el pez no pudo digerir una presa tan dura y la vomitó con violencia. Unos días después, Carlitos y Elena, que habían ido a pescar a la orilla del mar, sacaron del agua al pobre soldadito de plomo que el pez había rechazado. Ni siquiera tuvo tiempo de pedir auxilio, pues todo sucedió con gran rapidez. ¡Oh!, dijo la niña muy sorprendida. ¡Es el soldadito que desapareció de nuestro cuarto de los juguetes! ¿Sabes una cosa?, añadió su hermano. ¡Me alegra haberlo encontrado, pues la había tomado cariño! Todos se alegraron del regreso del soldadito, incluso el oso gruñón, que estaba arrepentido de su mala acción. El soldadito, dando por buena la pasada aventura, se sintió el más feliz de todos al ver cómo la hermosa bailarina le sonreía con simpatía y bailaba para él una emocionada danza de bienvenida. ¡Viva el soldadito de plomo!, dijo el payaso. ¡Viva!, corearon los demás.